Ang santos nga ebanghelyo para na nga adlaw. Hulyo 15, tuig 2026. Miyerkules han ikanapulo kag lima nga semana han katuigan. Ug usa nga pagdumdum kan San Buenaventura, obispo ngan doktor han singbahan. Kinuha kan San Mateo, kapitulo 11, bersikulo 25 tubtob 27. Ito nga panahon, nagsiring si Jesus, "O Amay, Ginoohan langit ngan hantuna, nagpapasalamat ako ha imo, kay imo iginpahayag hadton mga tapang an imo gintago ha mga mag-aram ug may ada hibaro. Tinuod Amay ko, nahimo ini tungod han imo kalugaringon nga pagbuot ug karuyag. Iginhatag haakon han akon Amay an nga tanan nga mga butang. Waray makilala han anak, labot han Amay, ngan waray makilala han Amay, labot han anak, ngan hadton karuyag han anak, nga magpadayag han Amay." An ebanghelyo han Ginoo. Pagdayawon ka o Kristo. Haliputay nga pamalandong. An aton gospel han nakalabay nga Domingo, mahiunong han pananglitan han magsarabod, the parable of the sower. Kakundiin nag-istorya nga diri paprihas nga tuna han nahulugan han mga binhi. May ada batuon, may ada tunukon, may ada banwaon, ngan may ada matambok nga tuna. Adto nga gospel han Domingo, ngan hanya na nga adlaw nga gospel, in very much connected. Didahan gospel na nga adlaw, nagsiring hi Jesus, ngaan nga tanan nga ginbubuhat han Amay, natikang han iya kalugaringon nga pagbuot ug karuyag. Iton buot sidngon hini nga iton Dios, iton in charge iton nga tanan. Ikita nga mga tawo, gintagan kita or gintatagan kita hin mga binhi, iton Dios para naton palang buon. Bisan iton aton kalugaringon nga paniguro hin pag-cultivate hini nga binhi o liso, ngan iton pagin mabinungahon, grasya liwat, tikang haiya. Ano iton karuyag sidngon hini? Although dako nga factor iton klase hintuna para tumurok ngan mamunga iton binhi, diri la ini asya iton paagi nga maturok ngan mabunga iton binhi. Iton parag-uma o iton magsarabod, pwede niya i-cultivate iton diri fertile nga tuna. Iya pagahadsan o bubutangan hin mga organic fertilizer, ngan iba pa nga mga paagi nga makakahimo nga maging conducive iton tuna, ngan darahini pwede na pagtamnan. Kasugad niya pagkita, ayaw kita paguna-huna nga itong pagin mabinungahon niya Kristiyano, purely human effort. Although nag-i-effort kita hin pagbuhat hin magtado nga mga butang, nag-uukoy kita hin matadong nga may ada kinabuhi nga may da disiplina, nagbubutan, bisan ini nga aton mag-upay nga buhat, tikang liwat inihan Dios, bulig niya aton. Kay bisan ano nga aton paniguro, kun waray grasya tikang sa Dios, waray liwat naton maaabot, diri malangbo ini nga mga binhi nga iya ginhahatag ha aton. Ginsugad hinihan Dios para waray manggod naton igdako ha iya, o ngadto iba nga mga tawo, nga takos kita hiton langit, takos kita pagdayawon, kay nagtrabaho kita, nga deserve tahin reward, diri. Mga kabugtuan ko na kan Kristo, huna-hunaan naton nga tanan ini grasya, ngan ito na angay nga disposition hini, amo iton pagin mapainom sanon. Amen.